des siècles avant que les anneaux sur la terre du milieu ne sèment le chaos. Au Beleriand, les elfes vivaient, bien que dans son repère se préparait Morgoth, seigneur du mal et ses légions, que les elfes et les hommes en compagnon avaient chassés loin de leur terre. Enivrés par sa colère, ces hordes se déversèrent. Flamme subite fut nommée cette bataille. Hommes et elfes périrent alliés, mais dans leur fuite, l'alliance fut brisée. La terre des hommes fut détruite, et la présence des elfes maudite. Du chaos naquit alors l'espoir mené par le fils de Béor. Paraïr et 12 loyaux défièrent Morgoth et ses vassaux. De leur histoire débuta un amour qui à jamais vivra. Je suis Baraïr, fils de Brégor. Souviens-toi de ce nom, serviteur de Morgoth. Mes frères, nous avons encore une fois livré une fière bataille. L'avant dans le sang, l'affront qu'ils nous ont fait, en brûlant nos demeures et tuant nos familles. Nous n'aurons de cesse de nous battre, tant que ces immondes créatures fouleront nos terres. Dès demain, nous partirons vers l'est, à Tarnelwyn, loin des yeux de Morgoth et de ses serviteurs. Et Gorim n'est toujours pas revenu de sa mission. Comment va-t-il suivre nos traces? Je crains que Gorim ne soit tombé aux mains des orques. Beren, mon fils, tu partiras dès l'aube ouvrir la voie et guetter les positions ennemies, afin que nous puissions rejoindre sans encombre notre nouvelle retraite. Reposons-nous maintenant. Que la nuit nous couvre de son manteau et nous rende invisibles aux yeux de nos ennemis. Désolé. J'ai trahi nos compagnons. Sauron sait. Sauron sait où nous sommes. Elinel était là. Je suis tellement désolé. J'ai trahi notre peuple. Sois pardonné, Gorim. Et prie, pour qu'il ne soit pas trop tard.
Je jure, sur l'honneur de notre famille, que je n'aurai de cesse que lorsque je vous aurai vengé. Et je vous fais le serment de reprendre votre anneau et de le protéger jusqu'à ma mort. Seul mais pas oublié, de Beren on se mit à narrer la peur qu'il inspirait et les exploits qu'il accomplissait. La haine et la mort étaient ses compagnons, parcourant sans relâche les forêts du Dorthonion. C'est au prix de son humanité que son nom devait rester gravé dans le cœur noir de ses ennemis. Mais de Beren le hardi, on oubliait la peine qui le rongeait, du serment qui le tenait, entrepris sur la tombe de son père, il errait comme un pauvre hère. Sans famille et sans destin, jusqu'à que ses pas un matin le conduisent au royaume de Mélian, enclave de paix parmi le néant. Ranimé un court instant par ce qu'il pensait être un enchantement, son esprit vengeur se rassasia. Sa pensée tout entière se tourna vers celle qu'il appelait désormais Tinuviel. Oubliant le sang et la mort qui l'avaient guidé jusqu'alors, il parcourut monts et forêts, ne redoutant qu'en secret que ceux-ci ne fussent qu'un rêve.
Aveuglé par son amour, il s'éloigna du royaume du jour, foulant de nouveau le sol maudit, où chaque jour son désespoir grandit. Ne redoutant désormais que l'image de celle qu'il aimait ne s'estompe définitivement de son esprit divagant, face au désespoir plus mordant qu'il n'en avait connu au fil des ans, Beren en choisit la mort, confiance au destin au jeu du sort, ignorant qu'un regard plein de bienveillance guettait ses pas et ses errances. Qui es-tu? Je suis Lúthien, fille de Thingol, seigneur de ces lieux et de Melian Amaya. Je suis Beren, fils de Barahir, de la maison de Béor. Je sais qui tu es. Tes exploits ont franchi nos frontières. Tu vivras. Je possède l'art de la guérison, et ton destin n'est pas de mourir en ces lieux. Tu connaîtras encore bien des souffrances et accompliras bien des exploits. Tu iras là où aucun homme n'est jamais allé. Tu combattras des ennemis que personne n'a osé affronter et accompliras ce que personne n'a jamais tenté. Je serai à tes côtés, à jamais. Tel est notre destin. J'ai connu la mort, côtoyé la folie. Mais c'est la vie et l'espoir que je vois dans tes yeux. Quoi qu'il m'arrive, je ne souffrirai aucun mot si tu es à mes côtés.
C'est ainsi que débuta la légende qui nous unira, tracée dans l'histoire en lettres d'or, puisque des siècles après notre mort, au coin du feu l'on continuera de chanter nos exploits. Ceux des amants d'autrefois, qui finirent par mettre à bas le mal ancestral qui régnait alors. Deux êtres, unis jusqu'à la mort.